Belagu ke Tuhan lagu baru. Puji menu rumah Iya. Iya Raja atas raja, Tuhan atas Tuhan. Aram kitai nyembah Iya. Belagu ke Tuhan lagu baru. Puji menu rumah Iya. Iya Raja atas raja, Tuhan atas Tuhan. Aram kitai nyembah Iya. Alleluia. Puji ke Tuhan. Alleluia. Puji ke Tuhan. Iya ti mulia, Perintah belama iya, Anak Domba Allah. Pemendar iya meruan belama iya di dalam dunya tu. Iya ti mulia, merintah belama iya, Anak Domba Allah. Pemendar iya meruan belama iya di dalam dunya tu. Glory, glory, glory ke Tuhan. Glory, glory, glory ke Tuhan. Iya ti mulia, merintah belama iya, Anak Domba Allah. Pemendar iya meruan belama iya di dalam dunya tu. Iya ti mulia, merintah belama iya, Anak Domba Allah. Pemendar iya meruan belama iya di dalam dunya tu. Iya ti mulia, merintah belama iya, Anak Domba Allah. Pemendar iya meruan Selamat betemu bala menyadi dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Sekali baru aku datai meransang kitai semua enggau jaku Tuhan ke ungkup kitai semua ke udah percaya ke Tuhan. Nyadi sebedau kitai berengkah enggau jaku Tuhan ka dibai ku kitai semua Manah kitai nyendiaka ati kitai, runding kitai, kitai beserah ngagai Tuhan, minta kuasa Tuhan nyereta kitai ari pun nyentuk penembu lagi awakka semua jaku Tuhan ti didinga kitai meri tempat ba ati kitai semua. Aram kitai besampi. O Tuhan ti Allah Taala kami ti bekuasa ba dunya enggau di serega. Sekali baru kami datai ngadap Nuan meri terima kasih laban kami diberi Nuan peluang sekali agi ninga ke jaku Nuan lalu bela bematika pesan Nuan. Kami nemu pesan Nuan jaku Nuan nya idup berkuasa. Taja dunya nemu lenyau tang jaku nuan enda nemu lenyau. Nya alai ke diatu kami ngadap nuan ngemaruhka diri. Nyendiaka ati enggau runding kami deka nyambut jaku nuan ti meri pengadang meri pengandal ke kami. Tulung lalu saup kami Tuhan. Bagi aku ti ngunsika jaku nuan ngaku enda mayuh penemu. Nadai lebih ari sida bukai ke ninga ka aku. Tang aku percaya ngagai nuan meri ka aku penemu Tuhan. Lalu beri Roh Kudus ngagai aku ngagai kami semua ti mending ka jaku nuan diatu. Awak ka kami ulih belemati ka pesan nuan enggau peneka nuan dalam idup kami. Apai terima kasih sekira bisi roh-roh ti jai, roh ti sumbung, roh ti enda ngasi, Keluar ka ari ati kami Tuhan, awakka kami ati ti aus ati ti lapar ke jaku enggau pesan ari Nuan nya, ti sebaka ruti ti ngasuh kami enda lapar enda aus ku Nuan. Apai terima kasih dalam nama Jesus Tuhan kami nyerahka gempuru kami diatu ngagai Nuan ari pun nyentuk penembu lagi di atas enggau di dalam nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami besampi minta semua tu. Amin. Bala menyadi ti kendu dalam Tuhan Yesus Kristus. Puji nama Tuhan kita ulih betemu ngena ruang ti baka tu. Tu meh chara kitai ulih meransang ulih ngingatka pangan diri enggau jaku Tuhan. Jaku Tuhan ungkup aku, ungkup kitai semua. Ungkup orang ke Kristian enggau orang ke enda Kristian. Tuhan enda milih. Enda ngira sapa orang nya, selagi iya mensia ti digaga Tuhan, Tuhan tetap rindu tetap sayau ke iya. Nyadi kenang kitai Ka debai ku kenang kitai nya ngenang pasal Tuhan ti Allah Taala ti berkuasa. Aku nemu ditu kitai bisi meda ba surat bup kudus kitai, bup kudus kitai sepekat lama ba Job bagi ke 12 ayat 10. Job bagi ke 11 ayat 20 ku iya munyi tu. Allah Taala empu ti ngatur Ngidup semua utai ti digaga Iya. Seput semua mensia dalam kuasa Iya. Nyadi aku ngulang baru ke kitai, Job bagi ke-12 ayat sepuluh ku iya munyi tu, Allah Taala empu ti ngatur pengidup semua utai ti digaga Iya. Seput semua mensia dalam kuasa Iya. Menyadi ti dikerindu dalam Tuhan Yesus Kristus. Nama utai ti nyadi ba dunya kitai, ba idup kitai siku-siku kitai, bai nuan enda percaya ka Tuhan tauka nuan enda percaya ka Tuhan. Tuhan berkuasa ba atas semaya. Tuhan madah Iya ngatur pengidup semua utai ti digaga Iya, termasuk kitai mensia seput mega di dalam jari Iya. Nya alai, kitai ka belajar sapa orang ti berkuasa ba dunya tu, iya nya Allah Taala ti disembah kitai. Allah Taala Abraham, Allah Taala Isak, Allah Taala Jakop. Allah Taala ti nempa ngaga semua utai. Nya meh Allah Taala ti patut disembah kitai. Iya ti meri seput ngagai semua mensia di dalam jari Iya. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus, nyengka ngelama tu kitai mina nemu Allah Taala nya berkuasa, tang kitai enda kala ngasaika Iya ti berkuasa ba seput pengidup kitai. Puji nama Tuhan. Nya ku Job madah, Seput semua mensia dalam kuasa iya. Ukai ba kuasa penyakit, ukai ba kuasa setan, ukai ba kuasa ha virus corona tang di dalam jari Tuhan. Sema pun corona, virus corona tu bisi kuasa ba tubuh kitai ngasuh kitai sakit. Tang seput semengat kitai iya nadai berkuasa semina Allah Taala aja. Ngantu meh Allah Taala ti berkuasa. Tuhan ti berkuasa di atas semua iya ti patut dikenangi, disembah, dipetuaika kitai. Dalam Yesaya 46 ayat 10, ku Bup Kudus ditu madah enggau kitai, Kenyau ari pun Aku udah madah ke gaya utai ti deka nyadi. Aku madah ke utai ti diatur aku. Enda tau enda nyadi. Aku deka ngaga utai ti deka digaga aku, ku Tuhan. Bup Isaiah ditu madah, Ari pun iya udah madah nama utai ti ka jadi. Aku enda mai kitai mansik enggau lebih terang tang tentu semua utai ke jadi bisi kebuah maya iya nyadi. Ti kitai macha dalam bup Pengajar bagi tiga semua utai udah ditentu ke iya empu kediri empu nyadi. Nya alai kitai enda ulih nanya sapa-sapa, enda ulih besalahka sapa-sapa. Tak beserah kitai ngagai Tuhan. Tuhan ti bisi kuasa ba atas pengidup kitai. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Ba Jeremiah bagi ke 29 ayat 11 terang bendar madah. Jeremiah bagi ke 29 ayat 11 ku iya ditu madah. Semina aku nemu atur diri enggau kita. Atur dikena ngenyenang ke kita, ukai atur dikena ngenusah ke kita. Atur ke dikena ngadu ke pengelantang ti diadang kita. Aku, Tuhan, udah bejaku. Nah, menyadi, Tuhan bisi perambu ke manah ke dunya tu. Taja pun dalam dunya tu mayuh ti ke jai nyadi. Tuhan bisi perambu ke manah ke idup nuan enggau aku. Taja pun nuan napi mayuh penusah ti nyadi. Nyadi ku iya madah ditu meda, atur ti dikena ngenyenang ke kitai. Ukai atur ti dikena ngenusah ke kitai. Tang atur ti dikena iya ngadu ke pengelantang ke diadang kitai. Ku Tuhan, Aku udah bejaku. Nama ti diadang kitai? Kitai ngadang pengerai. Nama ti diadang kitai? Idup meruan belama enggau Tuhan. Nama ti diadang kitai? Kitai dijauhka ari semua dosa. Amen. Nya alai Tuhan deka ngaduka pendiau kitai. Iya enda kala merancang utai ke enda manah dalam idup nuan. Mayuh orang betanya, Nama meh utai tu nyadi beketu? Nama meh kebuah utai tu besetu? ku kitai. Ingat, tu jaku Tuhan. Semina aku nemu atur diri enggau kita, ku iya. Atur dikena ngenyenangka kita, ku iya. Ukai atur dikena ngenusahka kita. Atur ti dikena ngaduka pengelantang ti diadang kita. Aku Tuhan. Kitai puji nama Tuhan. Bempu Tuhan ti berkuasa. Iya ukai semina meri seput, meri pengidup ngagai kitai, nentuka endur kitai idup. Iya mega merika kitai langgur ti manah bisi tuju juluk kediri empu iya ngagai pengidup siku-siku kitai. Taja pun kitai napi mayuh macham penanggul, mayuh macham penusah, tang penanggul penusah nya utai ke nyadi ukai ba kitai aja, ba semua orang. Ingat, Tuhan merambu utai ke manah ke tiap iku kitai. Kelebih agi, kitai ke udah ngelala Tuhan ti bekuasa ba dunya di serega. Yesaya 53 ayat 6, ku iya bejaku munyi tu, Semua kita bela, semua kita baka bedus ti lenyau. Genap iku kita niti jalai diri empu. Wah, Ditu Tuhan nuduh kitai madahka semua kita baka badus ti lenyau. Genap iku niti jalai ke diri empu. Peda kitai. Jalai ni titih nuan diatu? Nuan nitih jalai Tuhan atau nitih jalai dunya atau nitih jalai nuan empu? Ti nuan arap ke sida beliau, nuan nitih ke penemu beliau. Nuan arap ke dukun, nuan nitih ke dukun. Ti nuan arap ke sakang ke pengaruh, nuan nitih ke penemu pengaruh. Ti nuan bepanggai ba mimpi, nuan deka nitih ke nama dalam mimpi nuan. Ti nuan pechaya ke burung, nuan deka nitih ke burung. Tang orang Kristian nemu Allah Taala ti berkuasa enda badu-badu bejaku ari mula kelia sampai saritu sampai belama-lama enda badu bejaku. Tanda pengerindu pengasih ke kitai. Iya ngumbai, iya madah, semua kita baka badus ti lenyau. Niti jalai nitihka ati kitai empu, nitihka runding kitai empu. Au ti kitai meda mensia, semua mensia bela ngiga jalai ke diri empu. Laban ka ke pengelantang dunya, ka ke penyenang ba dunya tu, ka ke pengerai ba dunya tu. Bisi sekeda ngena jalai betanchang ke kain mirah sebelah lengan, sebelah kaki kain chelum. Nya jalai diri empu ku Tuhan. Tuhan enda ngetu bejaku, Tuhan dah berkali-kali berpesan. Tuhan dah nunjuk jalai ngagai kitai nengah pengerindu Iya, nengah pengasih Iya, nengah penelap Iya, nengah pengeliat ati ti dipandangka nengah Jesus Kristus Tuhan kitai. Nah, nya meh utai ke dipandang diberi ngagai kitai. Nya meh jalai ke diasuh ditengah kitai. Nya alai ku iya, lalu Tuhan ngaga ukum ninggang semua kita. Ingat, orang ke niti jalai kediri empu, Enda niti jalai Tuhan, ukum sedia deka ninggang sida. Nyanggi kitai menyadi kitai udah diajar enggau pesan Tuhan. Tiap minggu kitai taja tang ulih gempuru di dalam gereja. Tang kitai ulih gempuru kediri ba bilik kitai empu baka ke gereja kitai diatu. Kitai ulih ninga jaku Tuhan ngena angin ribut ku jaku orang. Semua ka nyadi magang. Ngena angin ribut tu kitai meransang pangan diri. Au. Tang nya meh gaya idup kitai menyadi. Ingat, ti kitai siku ari orang ke udah baka bedus ti lenyau, nikal datai ngagai Tuhan. Au, Tuhan rinduka kitai. Laban ku iya, Tuhan ngaga ukum ninggang orang ti Ninggalka jalai Tuhan, orang ke niti jalai iya empu, enda niti jalai Tuhan, iya nya pengasih, pengerindu enggau penelap ke diayanka iya. Baka ba John bagi 3:16, Iya meri Anak Tunggal ngambi semua orang ti pechayaka iya enda lalu mati tang bulih pengidup ti meruan. Mayuh orang nulak tu menyadi taja pun sida orang Kristian. Amat sida iya madah ari empu orang Kristian. Tang pengidup pendiau sida iya sida niti jalai kediri empu. Enda nengah jalai ke ditunjuk Tuhan ngagai sida. Nya alai diatu kitai belajar menyadi. Ti kitai ngelama tu kitai selalu limpang ari jalai Tuhan, nikal baru agi bisi peluang endur kitai nikal datai ngadap Tuhan. Ari Tuhan kitai enda nemu kemaya. Tuhan Jesus enda nemu maya, Allah Taala aja nemu. Nya kebuah kitai selalu siap sedia belajarka jaku Tuhan, belematika jaku Tuhan. Au. Ti kitai dah tetemu kia, bagi enggau pangan kitai. Ngambi kia ke lapar aus ke jaku Tuhan, deka nerima jaku Tuhan tu. Ti kitai magi utai bukai ngagai sida ngasuh tetenguk ngapa. Manah kitai magi jaku Tuhan ngagai sida. Awakka sida iya bempu berekat idup meruan baka ke diberi iya ngagai kitai semua ke pagi tu, ke sehari tu, ke diatu. Ba Amos bagi lima ayat ke 23 ngagai 24. Amos bagi lima ayat ke 23 ngagai 24 ku iya ditu madah badu kita bepantun aku enggai ninga munyi belikan kita. Awakka pengelurus enggau pemetul seruan meruan sebaka sungai ti enda nemu langkang ba pengidup kita. Tu utai ti dikedeka Tuhan ti patut dititihka orang Kristian. Tuhan ka ke pengelurus enggau pemetul seruan meruan sebaka sungai ti enda nemu langkang ba pengidup orang-orang Kristian. Amen. Kadang kitai rindu, mayuh kitai rindu aja. Bisi maya kitai tusah kitai enda rindu. Ti kitai bisi ninga jaku orang madah tu madah nya, kitai nadai pengerindu agi. Ati nya nemu langkang. Tang ku Tuhan, awakka pengelurus enggau pemetul seruan sebaka ha sungai ti enda nemu langkang ba pengidup kita. Iya nangkan enggau jaku, Badu agi bepantun, ku iya. Aku enggai ninga munyi belikan kita. Wah, tusah ati Tuhan ti pantun kitai enda ngemuaska ati Tuhan. Ti pantun kitai ukai ngemuliaka nama Tuhan, kena kitai ngemesaika kitai empu, kena kitai ngelantang kitai empu, kena muai boring kitai empu, kena kitai nunjuk kitai empu, ku Tuhan, badu kita bepantun. Aku enggai ninga munyi belikan kita ke. Tang utai ti kedeka ke iya diatu, awakka pengelurus enggau pemetul nya selalu meruan sebaka sungai ti enda nemu lengkang ba pengidup orang-orang Kristian ti perechaya. Amin. Tuhan ti berkuasa ba jaku. Ba Isaiah 55 ayat lapan, ku Tuhan, Runding aku enda sebaka enggau runding kita. Jalai aku lalu enda sebaka enggau jalai ti kena kita. Ditu Tuhan udah muru. Runding Tuhan enda sebaka runding kitai. Kadang-kadang kitai berunding, oh, beketu ku iya asai sepi aku. Runding aku asai ke beketu ku kitai. Lalu kitai ngena runding kitai. Lalu kitai meda kiba, meda kanan, banding enggau menua siti, banding enggau orang siku siti, penemu siku pengitu, lalu kitai ngumbai tu ngena. Tang ku Tuhan, Runding aku enda sebaka enggau runding enggi kita. Lalu jalai aku enda sebaka enggau jalai ti dikena kita. Reti nya Tuhan semina deka kitai nengah jalai Iya aja. Arap andalka janji enggau pesan Iya aja. Iya ti ngelui ari semua utai bukai. Jaku pesan ke bukai nya semina ngasuh kitai ngejang ari Tuhan. Nya alai menyelam Tuhan Yesus Kristus. Ingat, anang berunding ngena runding kitai empu. Tang kitai berunding enggau jaku Tuhan ti diberi ngagai kitai. Kelalu mayuh jaku Tuhan dalam Bup Kudus diberi ngagai kitai. Ari pemungkal sampai ngagai pemandang, ari pemandang sampai ngagai pemungkal. Beribu-ribu iti janji Tuhan ngagai kitai. Jalai ke dipadah aja Tuhan ngagai kitai nengah pengasih, nengah pengerindu Iya ke diayanka nengah Yesus Kristus Tuhan kitai. Amos bagi ke lima ayat 15 ku iya munyi tu. Tadi iya madah runding aku enda sebaka enggau agi kita. Au, jalai aku enda sebaka jalai ti dikena kita. Jalai ditu ku iya begedi ke penyai ku iya, rindu ke pemanah. Wah. Begedi ke penyai, rindu ke pemanah, lalu lurus lebuh bechara. Tuhan Allah Taala ti pemadu berkuasa deka kasih ke orang ti agi idup menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Kitai begedi ke penyai, kitai rindu ke pemanah tu siti ari chara idup orang Kristian ti diayanka Bup Kudus ngagai kitai. Tuhan Allah Taala ti pemadu berkuasa deka kasih ke orang ti agi idup. Bereti nya agi mayuh peluang ngagai orang ti agi idup diatu nikal baru ngagai jalai Tuhan. Au, ti kitai nyudah Kristian, ti kitai endang sigi bedau Kristian, datai meh diatu ngagai Tuhan. Laban Tuhan nganti. Iya madah, Tuhan Allah Taala ti padu berkuasa deka kasihka orang ti agi idup. Sapa pun iya ti agi idup, Tuhan enda nemu kasihka orang ke udah mati. Nya kebuah kitai enda nyampi ke orang ke udah mati. Kitai mena besampi aaa nyerahka orang ke agi idup nyadi Tuhan. Awak Tuhan meri ruang ngagai sida iya endur ngesal ati enggau nyerahka pengidup sida ngagai Tuhan. Amin. Tu maya kitai semua besampi ke orang ke agi idup. Ukai semina bansa kitai aja, ukai semina menua kitai aja. Awakka semua ngiga Tuhan, ngiga jalai Tuhan magang. Awakka semua orang lapar aus ke pesan Tuhan. Enda aus ke utai bukai ke selalu diayan kitai ba dunya tu. Au utai ke bisi ba dunya tu. Tang aus ke pesan Tuhan laban pesan Tuhan taja dunya lenyau ku iya tang jaku Tuhan enda lenyau. Au, bungai rumput nemu rarah ku iya. Tang jaku Tuhan enda nemu layu, enda berubah. Tetap pengasih Tuhan enda berubah. Hosea bagi ke enam ayat enam. Bu Hosea bagi enam ayat ke enam ku iya, Aku enda beguna ke genselan, tang pengasih ku iya. Aku deka agi ke semua nembiak aku nemu aku. ari piring ti ditunu sida ke aku. Noh, ditu Tuhan nangkan baru. Aku enda beguna ke genselan tang pengasih. Ati ti penuh laban pengasih. Pengidup ti penuh laban pengasih. Lalu iya deka ke kitai semua orang ti percaya ngelala Tuhan ti bendar. Ari kitai ti meri piring tunu ngagai Tuhan ku iya. Iya enda minta piring tunu kitai nya tang ari ati ti penuh pengasih, penuh pengurus, penuh pengerindu, penuh enggau pemaik. Amin. Kitai enda nemu nama kebuah Tuhan enda rindu ke piring tunu kitai. Kitai enda nemu nama kebuah Tuhan enda rindu ke genselan kitai. Tang Iya rindu ke kitai idup ngena pengasih lalu mega nemu Iya enggau lebih silik enggau lebih dalam agi. Iya berkuasa ba dunya enggau di serega. Bekuasa ba kitai meri seput meri pengidup kitai. Taja pen semua kuasa-kuasa pemati bisi kuasa pemati ba kitai tang semina mati ba tubuh tang semengat enggau pengidup kitai tetap ba jari Tuhan. Nadai berkuasa sida iya laban kitai tu enggi Tuhan. Kena aku nyimpul. Hebrew bagi ke-enam ayat 19. Sukat baru, ba Hebrew bagi enam ayat 11 ku iya munyi tu, Pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh ba ati pengarap kita, ati kitai, ti likun sereta tegap. Aku ngulang baru, Hebrew bagi enam ayat 19 ku iya, Pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh ba ati pengarap kita, kitai. Ati ti likun sereta tetap bepanggai ba jaku ajar Tuhan, ba pesan Tuhan, ba pengasih Tuhan. Amin. Kitai percaya nama utai ke dijanji Tuhan, nama utai ke disebut Tuhan, utai nya tetap nyadi. Enti kitai mengkang betandia menyadi, nya disempama sebaka sauh ti ngasuh kitai enda rarat. Enda terunda-runda enggau ajar orang ke ngelakar, ajar orang ti mai keti limpang, orang ti ngiga nama, orang ti ngiga rita, orang ti ngiga raban mayuh. Kitai bepanggai ba janji Tuhan, ba jaku Tuhan semata-mata idup kitai sementara kitai nganti Tuhan. Ti kitai ngembuan tu ku iya pengadang ati nya nyadika sauh ti teguh. Ba janji Tuhan, ba perintah Tuhan, ba peneka Tuhan, ba pengasih Tuhan, ba langgur Tuhan ba idup nuan enggau aku. Amin. Ingat, ku iya. Kita nemu semua utai endang enggi Allah Taala. Ku ngulang baru, kita nemu semua kita tu, kitai tu endang enggi Allah Taala. Taja semua dunya tu di baruh kuasa iya ti jai, iya nya Sitan. Satu John bagi lima ayat 19. Satu John bagi lima ayat 19 madah munyi tu, Kitai nemu semua utai endang enggi Allah Taala magang taja semua dunya di baruh iya ti jai iya nya Setan. Haleluya. Setan bisi enggau kitai menyadi dini-dini endur. Kelia jaku dini aki kelia madah dini nuan tu setan di baruh dagu kitai ke. Nya enda tau silap mimit, mimit silap udah kitai. Ti kitai enda nechuk baya nganti kitai ti kai. Ti kitai bedarat bejalai uhh enda punggu nganti kitai sida ular mayar nganti kitai. Nama laban sitan baruh dagu kitai tang kitai dah nemu Tuhan nadai agi sida di baruh kitai. Nya alai ku iya madah Kitai nemu semua kitai endang enggi Tuhan, enggi Allah Taala, taja semua dunya di baruh kuasa Iya ti jai. Tuhan meri kitai entenit kena ti ngereja baka tu leh iya, meransang diri semina dalam Tuhan. Kelia rambau da aki ni ti kelia bedau bisi karan sida iya berapi ngena kayu. Tang diatu Tuhan meri kitai karan. Karan Manah ku Tuhan diberi ke kitai. Kitai ulih ngena internet, ulih ngena telefon, ulih berapi ngena karan, ulih semua ulih ngena karan magang. Tang setan ngasuh kitai terunda-runda enggau utai ti manah digaga Tuhan. Sampai kitai ingin enda ingat ke kerja diri empu, enda ingat besampi. Au. Kadang-kadang ti benung berapi, enda ingat tekan ke suis karan udah tunyau nya tadi. Enti ngena kayu tentu iya ingat ngagai ke angus. Au, kali ka makai meda tak bisi ai dalam nya baru tekan ke Tegal au ti ke manah digaga Tuhan ba dunya tu. Sitan ngena peluang ngasuh kitai enda ingat. Nya kebuah kitai anda enda ingat menyadi. Semua utai manah magang digaga Tuhan. Tang Sitan mutar ke utai nya enda manah. Au, kuasa Tuhan ti madah tu ngagai kitai, iya ti rindu kitai, ngasuh kitai ingat ke kuasa Tuhan ti berkuasa ba atas semua iya. Tapi ingat mega dalam dunya tu semua ti dikena kitai idup di baruh kuasa iya ti jai iya nya Antu Sitan. Anang kitai temegah ti kitai bisi pangkat ti tinggi. Ngaika Sitan ngena nya ngasuh kitai nyadi sumbung. Anang kitai temegah kitai ulih ngunsika jaku Tuhan ngaika ngena nya kitai muji diri empu enggau macham-macham agi ti bukai laban utai ti dikereja Tuhan. Endang utai ke manah magang tang Sitan ngena peluang mutarka semua utai nya. Kitai muji Tuhan manah-manah. Tang Sitan mutarka nya kena kitai nunjukka kitai lebih ari orang bukai, lebih ari sida bukai. Ingat, anang enda bati ati kitai nangi ngasika Tuhan ti patut dikereja kitai tiap-tiap hari menyadi. Laban nengah pengasih Iya, nengah penangi kitai, nengah Pemaruh ati kitai selalu bebasaka Tuhan dalam idup kitai. Menyadi, taja pen dunya tu dikuasa ulih ti jai, tang bisi megi agi ke manah endang da sedia Tuhan bagi kitai. Tuhan meri kitai pikir ni utai ke manah, ni utai ke jai, utai ke patut enda patut digaga kitai. Au, nama kebuah enda tau enda ngena penemu ti baka nya? Laban ba dunya tu semua dah digaga Tuhan magang, tang berkuasa iya nya Antu Sitan. Ti mutar belit ke utai ti manah digaga Tuhan, ngambika kitai ngejang ari Tuhan, ngambika kitai enda niti jalai Tuhan, ngambika kitai enda arapka Tuhan. Au. Mayuh orang Kristian peda aku betanchangka kain chelum, kain kanggan ba lengan, sekeda engkah belah tunjuk kaki, engkah ba jari keda. Au. Macam-macam kain mirah sebelah dinding besi chapan kadang-kadang. Orang Kristian nya mah nyadi. Udah dibaptisa nya mah nyadi. Ingat, ti kitai meda tu, sida iya enda nemu sapa Tuhan kitai ti bendar. Sida enda nemu sapa Sitan nya ti bendar. Sitan nya mutar belitka pengasih Tuhan. Sitan nya mutar ke utai ke manah digaga Tuhan ba dunya nyadika mai kitai ngagai penusah, mai kitai ngagai penyarut, mai kitai ngagai penanggul. Amin. Nya kebuah kitai nanda besampi. Diatu penyakit virus corona datai ba dunya kitai. Enda milih sapa-sapa, orang semua kena magang. Kitai enda ulih nanya sapa-sapa, enda ulih nyalah sapa-sapa. Beserah aja kitai ngagai Tuhan. Ti kitai ngumbai nya ari Sitan, kitai enda nemu sapa ke nya Tuhan ngaga. Kitai enda nemu, enda ulih nuduh sapa-sapa. Diatu kitai semina besampi jaga pengerai kitai, jaga pemeresi kitai, ingat jaku pemerintah kitai, ingat enggau jaku Tuhan ngasuh kitai nikal baru ngagai jalai Iya, badu nitihka jalai kitai empu, nitih jalai Tuhan. Tuhan rinduka kitai semua. Terima kasih nyadi nyaka tu jaku Tuhan ti dikunsi kitai. Aram kitai mejamka mata kitai besampi meri terima kasih ngagai Tuhan. Apai kami di surga, terima kasih ke jaku nuan ti bejaku enggau kami. Ampunka kami enti kami bedosa, enda ngelantang, enda ngerinduka ati Nuan. Awakka setiap ati kami ke ninga jaku Nuan tu. Ati ti ensuruk, ati ti ngenduk di baruh Nuan. Au, awakka jaku Nuan tu lilih ke dalam ati kami. Roh Kudus awakka Nuan ngaga palan dalam idup kami. Ngambi kami enda ngiga jalai ke terimpu tang ngiga jalai ke udah disediaka Nuan. Niti jalai ke udah diadu diagihka Nuan ngagai semua kami. Nuan merambu utai ti manah ke kami. Nuan mega ngiga kami Tuhan. Nuan rindu kami idup ngena pengasih ngena pengelurus ke datai ari Nuan. Oh Tuhan. Terima kasih ke semua jaku Nuan ke dinga kami diatu. Tulung kami, anang ngelak kami bedosa, anang ngelak kami limpang taja dalam dunya kami diatu Tuhan benung Begau laban penyakit virus corona tu, corona 19 tu, tang kami besampi minta kuasa Tuhan ngelindung kami. Ti nya peneka nuan Tuhan padam ke ba dunya tu ngambika mensia diatu ngiga nuan. Asuh mensia Tuhan ngiga jalai nuan. Laban mina nengah nuan ja mensia tau bulih idup ti meruan. Terima kasih Apai. Puji nama Nuan. Berekat ke semua kami ti ngamin ti ninga ke jaku Nuan pagi tu, diatu. Dalam nama Jesus. Tuhan ti pengelepas kami minta sampi tu. Amin.